Jotono no lamsogo, takhuksong bukhuksong. Tinini kok bothoma wngkha, apkha Minister Bikash Deb. Norok jotono saimano, bo wngkha thangnai Tripura Legislative Assembly election phuru Krishnapur constituency ni wngwi BJP political party ni wngwi batainai khoroksa. Haikhe tinini o jorao chwng tamjani kahaino ma tongo, actually kok sana thangkha hwnkhe, ang le tamjani kahai kheno ma tongjak sio, je sal kisa swkang romwi Tripura hasteo bono twiwi aswk khaiwi koktwma viral wngkha je bo onek rang puisa, jaga, obtwi kahairok bono twiwi bini activity no twiwi bini uansukmano twiwi kok kakha. Borok mwnang MLA Sudip Rai Barman thangnai je last Bidhan Sabha o bo obono kok silchakha, kwbangma Agartala o jaga paijak tongo, nok paijak tongo, tai petrol pump tongo, tamo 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 kwbangma kok silchajak. Aborok bebakno tatal hwnwi bo sanani naikha borom gwnang Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. Miya bo kaisa press meet khaikha, press meet khaithani o bo obono challenge rwkha borom gwnang MLA Sudip Rai Barman no, salnwini bisingo je bo kok samani abo jotono tatal, aboni bagwi bo press media o phaino khoma ma sannai, bo nakar ma sannai, ahai khe manhanini bo case rwsinai. Obo wngkha borom gwnang Bikash Tribal Welfare Minister ni kok. Haikhe tabuk kok wngkha, chwng obono twino salainai, takhuksong bukhuksong, norok jotono payaswk jora twi nai tongdi, 8974868093 o number o norok call bo khai mannai, o number o norok chat bo khai mannai, o number no norok use khai mannai. Tumung muchung kha hwnkhe TMB News and Entertainment Channel jaga jaga thangwi twi khai chubai tongo. Norok nukha na, miya belai kheno jwngjal wngkha, watwi pamtwi phaikha, yang Bir Chandra Monu side o watwi thase thakliya. Chwngbo kosto khaino thangkha, je nukhungni ekloge pas jona thwikha. Hwnkhe je jagao pas jona thwimani yagulono tai khoroknwi phung kaham, chini belai kheno kha kaham yapharo Sobita Debbarma, phung kaham, boroni simi nai tong sakai belai kheno kaham wngnai. Hwnkhe thanglaikha chwng, thangte thangte thanglaikha kwbangma jwngjal singwi phano mai twi to hachalni kok, chwng hacham hao ma kalaikha, kiphil phuru scooty rok kaide phaimano maya, aborokbo wana laikha. Hwnkhe anyway, kok kwrwi chwng paithago hajar jwngjalni bisingtwi phano abono cover khai phaikha. Chwng je mantwi khaiwi nukhung, soita nukhung, nukhung dok a jagao tabuk tong tongo. Hwnkhe a jagao chwng kaisa nukhungni bagwi 100 taka khaiwi chwng je mantwi khaiwi chubai kai phaikha. Norokno jotono no koijak, judi nainai tongkha hwnkhe aboni bagwi Sat jonani bagwi RIP sat bar swinani bagwi. Norok abo nukya wng tongkha hwnkhe, phung kaham Biswanath Debbarma, phung kaham, phung kaham. Hwnkhe norok nukya wng tongkhe tabuk phano takhuk song bukhuk song o sat jona je thwimani bongni bagwi RIP swijadi, tamoni hwnbale bongni pholarok je jaga phano tongthu, borok santi manwi tongthu, chwng naithai. RIP ni meaning wngkha rest in peace. Good morning, Jonardon Debbarma, good morning. Hwnkhe obo twi kheno miyani sal ayango Minister Bikash Debbarma kapmani sal, chwng yango je mansak jora twi chaitok laiwi Tiprasa kami amchaio thangwi chwng nailaimani jora bahai bahai tongbaija, tabuk phano sornarthi tong tongkho school o, borokno je government gosimani bisingo rang rok le rwkha, hai phano je borokni nok huk tangnani bagwi je jaga, Pratibha Jamatia. Good morning, sir. Yes, good morning. Nono bo good morning, bukhuk. Hwnkhe boroni simi norok nai tong, abo swidi. Boroni simi nai tong, abo bo swidi. Hwnkhe borokno je 10,000 bai khaiwi SM, good morning. Hwnkhe rest in peace, Jonardon Debbarma. Belai kheno hambai, rest in peace. Hwnkhe Dhananjay Tripura, RIP. Yes, thank you. Hwnkhe abono borokno 10,000 bai khaiwi bongni nok tangnani bagwi Pilu Debbarma sab je Deputy Principal Officer interview nadi sir. Belai kheno chaitoknai. Hai phano somoi si kulugwi maya wng tongsio, ang Hejamarani. Hejamarini. Okay. Hwnkhe Bisramganj ni phung kaham. Belai kheno hambai. Hwnkhe takhuk song bukhuk song, Bishal Debbarma, ang khe Pekuarjolani, Pekuarjolani, belai no hambai sir no. Yes, jotono no hambai. Norok comment khailai tonglai di, hai phano ang comment tabuk poriliya do. Hwnkhe tamoni hwnmale kok bothomao chwng thanglaiya nangnai. Tini bo haino hai watwi wamani aswk sal balogwi thangkha, hathai kuwagwi thwijamani aswk sal balogwi thangkha, hai phano bono tabukbo rutugwi mayakho. Kami amchaini borokrok, bini nukhungni borokrok belai kheno kha khamjak. Tabuk 127 jona phaijak, norok paiyasak jora twi nai tongnani bagwi koinai. Takhuk song bukhuk song, kok bothomao chwng thangnani swkang haino hai norokno ma koio, norok tabuk phano o channel o kwtal kho hwnkhe, tabuk phano o channel o kwtal hwnkhe norok subscribe khaidi, subscribe khaiwi norok support no chwngno phunukdi. Tamoni hinmale o channel pura puri full 100% Tiprasani hamkraini bagwi dedicated khaijak, bini kok sanai dedicated khaijak, jephru phano. Norok support khaikha hwnkhe chwng kwbangma samung khai mannai, o kwbangma samung khaitani norokni chubachu manano chwng kha khaio. Hwnkhe miya wngkha borom gwnang minister, tribal welfare minister Bikash Debbarma kapkha. Obo kubui kapkha. Hwnkhe saimaya tabuk sok jora, obo twi kahai allegation tubujagwi koi jona Koi jona je tabuk minister wngmani yagulo othoba MLA wngmani yagulo obo twi khaiwi pressure rwjagwi, pressure manwi ma kapkhana, ani nojoro aswk phaiyako, ang tabukno nukho, borom gwnang tribal welfare minister Bikash Debbarma bo khoroksa administration system o tongwi je minister wngtwtwi phano press meet khaitani kapkha. Hwnkhe abono nugwi khoroksa khoroksu obo bo saka, o jorao je kapwi phunuk mannai, je mokolni muktwi phunuk mannai, bono achukthai mano. o kok khwnawi norok bahai ma tongkha takhuk song bukhuk song. Je kabui mannai hinkhe no achukthai mankha hai da. Bo buino bwtharwi phano kabui phai man bwlasa, ulo ang ya, ang ya, ang ya hinwi kabui tong man bwlasa. Hwnkhe amtwi kap khaino achukthai mannai. Obo wngma glak kahai ma tongo, norle bahai hinbai. Actually, sanani thangkha hwnkhe, chwng jephru phano, chwng Tiprasarok jephru phano kisa kheno, tamo hwnai over emotion kahai wngo, over emotion, kintu over emotion bai kam wnglak, over emotion bai dophani hamkrai yoknani kunu dino sombhob ya. Emotion ni logi o conscious tongna nangnai. Emotion ni logi o jodi conscious kwrwi hinkhe a emotion ek second phano bwthak langlak. Bari bari emotion phainai, teisa thangphinai, bari bari emotion phainai, teisa thangphinai. Aboni bagwino emotion to tongna nangnai, kintu conscious bo tongna nangnai. Hwnkhe tabuk kok wngkha hai, borom gwnang Tribal Welfare Minister je kap thani o emotion bwswk tongna, Tiprasa hamkraini bagwi bo minister. Bini thani conscious bwswk tongna, bo Tiprasani bagwi hamkrai naina bagwi minister. Hwnkhe tabuk kok wngkha rangchakni takhuk song bukhuk song, bono twiwi Boromurani jaga paimano twiwi kelenkarini kok kakha, hwnkhe petrol pump ni kok kakha, tai kwbangma kok kakha. Hwnkhe borom gwnang Sudip Rai Barman je MLA, bo wngkha opponent party ni khoroksa MLA tabuk. Swkango to bo BJP ni wngwi kintu candidate wngwi pass wngmani, kintu tabuk hwnkhe bo MLA wngjak Congress ni wngwi. Hwnkhe opponent party rokni kam no wngkha bo jagao nini weak point tong. Bo jagao nono choprobwi man. Bo jagao nono nini hamya, hamya, hamya rutugwi tikhlai man. Borok abo jephru phano chaitogwi tongo. Tamoni hinmale borok wngkha political game si thwngo. Hwnkhe tabuk borom gwnang sir, Tribal Welfare Minister, Tribal Welfare Minister je Bikash Debbarma je kapmani, bo tamoni bagwi kapkha? Bo ki thwngjak hwnwi de kapjak? Nakiba bo kubui kubui no scam khaikha, aboni bagwi tabuk lukurok saiman maikha, ang bahai khe ani kursi no mwthangwi narwknai, abono uansugwi de kapkha? Wngya khe ba je Tiprasa rokni hamkraini bagwino bo Tribal Welfare Minister wngkha, abo khaimaya wngwi tongkha. Chai tongmani bisingtwi phano bo je khaimaya wng tongkha. Tai bo khaimaya da wngthano, aswksa minister ni da sokogwi rwjakno. Abo da uansugwi kapkha. Naki bo je kok samani Tiprasa rok khai jaga painani, building tisanani, petrol pump khainani, borokno rwjakya, khaimaya hwnwi bo je kok silchawi je press meet khaikha, abo da wngwi tongkha, tabuk bobono romlainai lukurok. Hwnkhe miyano ang ma sakha, kunu dino phano khamno tamjakyawi a kham pungya. Khamno tamjakyawi a kham pungya. Ma sakha, yes, ang ma sakha. Hwnkhe tabuk kubui kubui no borom gwnang Bikash Debbarma khe scam khana khai kana, durniti khana khai kana. Miyani press meet o je jorani news o je kok sajak kha, Anando Rupini je kok samani, tai Anando Rupini bahanajwk je kok samani, bubagrano chwngno rokha khaisiri, bubagrano yakung khulumwi kwlai khulumo je Anando Rupini ni bihik je kok samani, abono twiwi bo kisa phano ullekh khailiya. Hwnkhe tabuk oro kok wngkha, tabuk bo tumungno kunu prokar tamni scam khaiya, durniti khaiya wngwi tongkha hwnkhe bole tamni kapkha tabuk kok khe obo se. Bo kapkha, chwng jotono sakhi aboni bagwi. Bo kapkha, tamni bagwi kapkha. Bo ki political harassment da khaijak? Naki Tiprasarok bai naslejagwi kapkha? Naki kursi keplenani bagwi kapkha? Obo lukurokno sisinai. Khoroksa khoroksa sao, o kokbo belai khe khibijaknai ya. Je bo dus khaima se kwrwi wngkha hwnkhe, tamoni le bo aswk ageo tamo khaikha, bini bwswk sompoti tong, JCB to tong, jaga borok tong, bwswk income khaikha, bini bihik tamo khaikha, bwsla tamo khaikha, abo aswk sai tongnani le dorkar da kwlaikha. Khoroksa khoroksa giyani guni borok rok sa bwlasa hwnkhe, nwng bwswk income khai tong, abo jibono phano kebono ta sadi hinwi. Hwnkhe o je giyan gwnang rok je kok samani, abo tatal. Tamono uansugwi bo aswk ang obotwi khe, obotwi khaimani jora kaisa o ani ahai tongo, irai tongo, irai tongo, irai tongo, bo obo sabono sa. Tamoni bagwi ma saka? Sanani nanang kha khaio, sanani nangya na kahai ma tongo. Bono je je no twiwi allegation tubujak kha, abono twiwi bo clarification rwdi ta. Ang khaiyo, ang oro kuno dino corruption khaji khaiya. Nangkhe himdi, court o thanglainai, bichar khailainai, abtwi kok wngbai diba? Khoroksa minister, ar abo bo tribal welfare minister. Bo sara Tripura o je tribal tongnai, je ST tongnai, je Tiprasa tongnai, bongni bagwi represent khai tongo. Hwnkhe bo se tabuk tribal rokni hamkraini bagwi nainai head wngwi tongkha, minister wngwi tongkha, department ni minister wngwi tongkha hwnkhe bo se ma kapkha hwnkhe tabuk Tiprasa rok tamo uansukthai? Kha khamna da kwlai naki tamo? Swngmung belai khe kotor. Bo ba kapna bagwi da minister wngba? Hwnkhe abono hwno, boni against o je allegation tubujak kha, aphuru kebo khaiba tribal welfare minister rang chano chakha hwnwi hinkha, kebo kebo khaiba na tribal welfare minister Bikash Debbarma kahai borok kaham kwsi kwrwi, abo twibo hwnjakha. Hwnkhe tabuk obo khe kok se, tabuk obo khe kok se, asole borom gwnang tribal welfare minister Bikash Debbarma ki bo kubui kubui da rang chakhna? Hai tei kaisa kok wngkha, Boromura ni je jaga no bo kubui kubui da beaini bhabe pai tongkhna? Obono twi sanani thangthani o bo aswk, bo agi ahai khaikha, irai khaikha, oswk income wngkha, oswk wngkha, ei wngkha, sei wngkha, bo sai tongna nangkhana. Abono Tiprasarokni tamo bumutwi kahai uansukmung phai, kisa kisa hwnjak kaino, kisa kisa sajak kaino. Biyano ang ma sakha, khoroksa khoroksa kebono dan khaima se, a dan ni bodla bo man sonman rwjaknani muchung sinai, abono taisa kiphilwi mana muchung sinai. Jaga jaga thangwi chuba khwngkhai, ahai khaikha bla, irai khaikha bla hwnwi sanai. Abono takhuksong bukhuksong tabukni o jora wngkha bigyanni jora. Kaisa botolo twi ada dajak nukha hwnkhe, a botolno ada hwnwi hwnani kunu sujuk kwrwi. Tabuk bigyanni jug. Twi ada nuk phano a botol kupulungno. Bahai khe hinmale aro nobar tongo tai odek. Amtwi khai twi ada dajak botol nuk phano abo kuplung hwnwi hinlaimani jora tabuk. Aswk da kwlai khaiwi tumungno chayano khai tongkha hwnkhe yogwi thangano kha khai manba abar tei kaisa kok. Bo kaham phano khai tongra thu, hamya phano khai tongra thu, o jaga allegation to sabo tubu kha ba? Allegation tubu kha MLA Sudip Rai Barman. Bo wngkha tabuk opposition party ni MLA. Opposition party ni MLA wngkha bini opposite party ni je kono no hamya phunuknani no bo chai tongmung tongnai. Jephuru phano. Hwnkhe ani against phano kebo tongkha khe ani tamo hamya tong abo rupri rinani bagwi chesta khainai. Hwnkhe o jorao bo hamya si khaima kwrwi hwnkhe court o thangdi othoba a jagano clarification rwdi hinwi bono sanani jagao bo tabukni le minister twtwi o jaga phaiwi press meet o phaiwi kabui tong phainani nangkha ba. Okay, abono hwno bo to kaisa tribal welfare minister. Okay, tribal welfare minister wng tongtwtwi bo Tiprasarokni bagwi represent khai tongo tabuk. Bo tangwi kap sinani ba? Bini khe aswk da man borom kwrwi kha? Jodi man borom manwi tongkha hwnkhe, man borom manwi abono horwi tongdi ta. Nwng tamoni le press meet o phaiwi borok rok jesa phano swngkha, utor rwkha, cha da wngkha, chaya da wngkha, rwi tongkha. Atwkhe bahai chalaina sa. Hwnkhe bo paithago khai, minister twrwi si bo kabui tongo. Bo o jugo minister si bwla hwnjaknani pa tongkha bwla sa. Dophani bagwi kaisa kaisa hoda dophani bagwi samung tangnani aswk da kwlai. Kebo phano hwnjak maliya, hwnkhe kabui press meet o phas phaisinai. Nini samung se kok sanai. Nwng kok sama bai kebo bisas khaiya. Nwng je jagao samung khaikha, je jagao nwng thangkha, je jagao nwng kok sabukha, abo nini bwkha bai, nini samung bai bwswk mili miliya, abo lukurok jotono sai mano. Nwng press meet o phai saphai kap khaino wng da wngno ba abo wngya. Kebo kubui kubui no dophani bagwi samung kaham khainani bagwi ongkhorwi no phaikha hwnkhe samung khai phunukgradi. Nwng kubui kubui no corruption da khai rwkha, jonota se phai sapainai abo. Jonota se phai sapainai nini bagwi. Hwnkhe abono ta tabuk jonota nwng keboni thani khe hoitoba bwkha supung maya phano wng tongkhana, satisfaction rwi maya wng tongkhana, kebono khe rwkhana, kintu swmai tangphuru le jotoni bagwino samung tangnai hwnwi swmai tanglaikha bwlasa. Tini khe tamo wngwi kebo khe nini bagwi nwng pura rangno chakha hwnwi hinkha, kebo khe na bo abotwi wnglak hwnwi hinjak tongkha ba. Hwnkhe abono hwno kham tamyawi khan pungya. Kham tamyawi kham pungya. Orono proof wngwi thangkha. Tai kaisa kok. Ang agi bo sao, tabuk bo sanai. Borok munisukni achai phaiphuru chwng kunu phano mawi phaiyo. Borok munisukni achai phaiphuru kunu phano manwi phaiya. O ha sakao achai phaiwi'-no aswk jora je manmani mano. Hwnkhe thangphuru bo thwi thangphuru bo kunu phano tlangwi thangsi maya hwnkhe tamo wngwi le aswk miya borom gwnang Bikash Debbarma samani Tribal Welfare Minister bini bwswk khe sompot bangwi tongkha abo lekha jungkha da tongsi. Onek onek sompot malik bwlasa bo. Hwnkhe aswk koktwma viral wngwi tongo. Mongorai Debbarma yakung kwrwi bini yakung yak hamya. Bo aswk je kosto khaiwi bo nije gola bai twi khogwi hasuk besero thangwi twi khokmani obo nugwi tongkhana ble. Hwnkhe bini samung tongnairok, tangnairok bo to nuknani kok. Hwnkhe nwng samung kaham no tango hwnkhe, Mongorai Debbarma je yakung hamya, yak hamya, bo rung chogwi ma chalogo, bini a rung tabuk hamya wngwi tongkha. Abono swnamna bagwi bini rang kwrwi, oboni koktwma kai phaikha. Bono je chubai tongnairok o koktwma nukya da? Tabuk phano Mongorai Debbarma kunu phano maya khublasa. News ongkhormani pore lukurok se kisa misa je tongmani, je chubamani chubai tong blasa. Abono hwno nwng samung khaigradi. Samung khaimani yagulo nini thani o borok tongnai. Nini bagwi duniya si kok sanai, nini bagwi nwng sana nangya. Ang samung kaham da khai tong, hamya da khai tong, ani mokol le joto duita se duita kolnwi. O Tripura haste o 15 lokho Tiprasa tongo. 15 lokho Tiprasani bisingo jodi double thangkha hwnkhe 30 lokho mokol tongo. 30 lokho mokol bai naharjak hwnkhe jotono nugwi thangnai. Obose khoroksa khoroksa mokol kana tongmano, borok to nugya phano wngmano. Hai phano nwng jodi samung kaham khaino tongkha hwnkhe, nwng jodi samung kaham khaino tongkha hwnkhe, a mokol nugya phano se nuknai. Nini bagwi bui kebo kok kaham sakha hwnkhe, kwbangma borok sakha hwnkhe, bobo nono ashirbad rwnai. Hwnkhe tabuk nwng samung kaham le khai tongkha, nwng tabuk ashirbad maya wngnani de kirijak kha hwno. Abotwi rok tangjadi sir, please. Nwng jodi mwsa no hwnkhe mwsani moto tongdi. Mwsa kuno dine kebono kiriya. Kogono tongo. Mwsa wngkha khe mwsa kahai khe ma tongnai. Mwsa twtwi da, waisano punsa methwa kahai khe o jaga chirik prai khorang tisawi kabwi phunuk tongna nangsi. Obo dophani borok rok ta uansukno. Nwng wngkha tribal welfare minister sir, obotwi rok ta kapjadi. Nono nukha hwnkhe chwng jotono dukho nang thangchinai. Je chini tribal welfare minister kabwi tongkha. Hwnkhe aboni logi logi no nono nini against o kok sanai bo tongo hwnkhe tabuk jonota tamono buji lai sinai. Nwng khe asole corruption khaikha naki khaiya? Ao, chwng nukha. O je 14 crore, kebo kebo saka je nwng 14 crore ni tribal welfare minister wngtwtwi tribal rokni bagwi development ni bagwi je rang phaimani abo chakha hwnjakmani bo tribal welfare department ni wngwi kaisa press meet chwng nukha. A jaga chwng khnakha nwng rang chaya. Obo to nini bagwi kaham no ble, jotoni bagwi kaham no ta nwng chaya. Hwnkhe a rang rokno implementation khaina bagwi nini tabuk bwswk jora twi kaham agugwi tong. Jodi lukurok sai mankha hwnkhe luku si kok sakamo. Hwnkhe khai maya hwnkhe ta phano khaidi. Phunukdi lukuno. Nwng nini kahamni bagwi kebo kunu din nwng sana nangya. Nwng samung kaham khaikha hwnkhe je khai rwjakha bo se nini bagwi o jaga chirik prawi kabwi kok sapaikhamu. No, kunu dino ya, Bikash Debbarma kunu dino borok hamya ya, bo kaham, norok tamni hai wngwi tongbaikha, bono tamni bagwi hamya sai tongkha, borok hai khai se nini bagwi kok sapaikha ble. Tabuk phano khaidi, tabuk phano khaidi, nwng total hamya abo bo ang sanani muchungya, luku sanani muchungya. Nini support bo tongo, nini against bo tongo. Hwnkhe nwng tabuk phano nwng tribal welfare minister ko blina. Tabuk phano nwng borokni hamkrai khai phunukdi, takhuk song bukhuk song, chwng phaidi bono logi rwlainai. Kintu nwng hamya le khaio, kaham le hwnjano muchungo hwnkhe, obo khaibo bahai wngno sa sir. Obo le wngya ta. Obo wngya. Nwng kaham no khaidi, kaham no hwnjaknai. He. Aboni bagwino rangchakni takhuk song bukhuk song, norok jotono no ang koinani muchungo. Norok jephru phano kunu dino nini samung kahamno nwng phunukna nangya. Tamo khai inspiration ni bagwi kunu kunu jorao phunukna nangnai. I kubuino nwng obotwino khai tongo, luku saimanna twi je kebo birman wngwi tongkha hwnkhe birman ni kok nono sanani sujuk rwnani bagwi simino nwng o samung khai mano. Jemon TMB News and Entertainment Channel luku hamkrai samungni bagwi uansugwi tongma kwbangma call phaio. Call phaimani bisingtwi khaiwi borok sanani chaitogo je chini kamio ahai wngwi tongkha dara sir, he? Chini bagwi nwng kisa kok sapaidi. Chini kahamni bagwi nwng kisa uansukgradi. Chini je biyal, je chini birman kwlai tongmani, nini channel ni bisingtwi khai kisa focus khaigradi. Ei, o poito borokno rwnani bagwi kaisa kuisu ma phunuknai no ma phunuknai. Hwnkhe abono hai tai bole khe nwng khoroksa minister wng tongtwtwi, tamoni bagwi ani ahai sompo tongo, ahai tongo, Delhi o ahai tongo, irai tongo, irai tongo, irai tongo, tamoni bagwi aswk phunugwi tongkha ba? Tamoni bagwi aswk phunuk tongkha? Giyani guni bororok sao, nwng bwswk sompot ajiwi tongkha, abono kunu dino buino ta phunukdi phu, khua nang phu, khua, khua. O, hwnwi hinjak hwnkhe khua nang phu. Hwnkhe abono, "Sir, ang le kirisi tong sio." Nwng aswk je saka, sompotni kok saka, abo nwng tabuk khua da nang nukno. Bwkha bai sao, nini sompot je tongmani abo jotono tongbai thu, nini no tongthu. Hai phano abo swk next time rok abo kunu sana nangya. Ang khe hino sanani nangya. Nwng jeno twiwi nini kok kakha, o kokno simino nwng clarification rwna muchung khe rwdi, riya khai tongdi. Ar je bwsa, o bwsa le bo pathor se wakhagwi chao, hwnphano bwsarok pathor wakhagwi je chaman, o swngcharo kebo bisas khaino ba. Nwng jodi samung kahamno khai tongkha hwnkhe, borok rok le tamne buphang bura chawi se banchio hwnwi hwnwi sakha hwnkhe kebo bisas khaino ba je borok rok buphang bura chawi banchio. Abtwi ya. Borok rok je chamung chawi banchio, bo a chamung chawi no banchina kwlainai. Hwnkhe nwngbo jodi kubui kubui no tribal welfare minister wng tongtwi tribal ni no kaham naio hwnkha hwnkhe nwng a kam khaino tongdi, bo jesphano sai tongthu. Sikuruk swrai hwnwi musuk thu thwiba, kunu din thwiya. Abono takhuk song bukhuk song norok je samung kaham khaimani khaino tongdi, bui tamo sa ayang khunju ta rohordi. Tamoni hinmale nwng tiger. Tiger kunu dino punsa methua wngya. Wngwi maya, abo kunu dino sombhob ya. Tiger hwnkhe tiger nangwi ma tongnai. Ano kwbangma borokno bakpar acting khai khai kabo, hai khai views collect khaio, emotional blackmail khaio, abo tirok saka kwbangmano, kintu o Bidison no ta wanadi norok, norok ano message ri manglak. Tamoni hinmale kubui khaiwi dophani bagwi samung kaisa khai thangnani thwiyasak jora o Bidison TMB channel ni wngwi bo swmai tangjak. Nwng ani bagwi kaham da sai tong, hamya da sai tong, ang kunu wngjakya. Kaham sakai no je ang waisano bukung hai khe, bukung hai khe torsinai amtwi kok kwrwi. Hamya sakai no ani mokol muktwi phaisinai kok kwrwi, kunu dorkar nangya. Nwng kubui kubui no samung khai tongkha hwnkhe, o ha, o nokha, nobar, twibar, buphang, waphang, jotto saki tongo. Nini bagwi nwng jodi samung khaikha hwnkhe borok si kok sanai. Samung jodi kaham no khaikha hwnkhe, kok kaham jodi kubui no sakha hwnkhe, obo si sana naio TMB News and Entertainment Channel. Takhuk song bukhuk song, am bagwi no norok jodi borok muni songwi achai phaikha hwnkhe, borok muni songwi no phaidi chwng thwilaiyano. Borok muni songwi achai phaima se punsa methua wngwi thwisinai, o borok niyom. Sastro khe o kok no saba. Bari bari ma sao. Purush wngwi achai hinkhe Mahapurush wngwi se thwi di po. Debota wngwi achai phaikha hinkhe Mahadebota wngwi se thwi di po. Nari wngwi achai phaikha hinkhe Mahanari wngwi se thwi di po. Obo wngkha gyani guni bekti rokni, sastro obigota gwnang rokni kok. Obo wngkha dagimung. Hingkhe abono hwno takhuk song bukhuk song, ang borom gwnang Bikash Debbarmano tola khiklaina bagwi o kok sai tongo, o kok buya, bono saka tisana bagwi o kok sai tongo, o kok buya. Ani kok jephuru phano, jephuru phano keboni kahamno nainai. Kintu ang neutral le tongwi le kok sai manglak. Neutral o, neutral o gari bo choliya, scooty bo choliya, kun phan choliya. Neutral o. Gear ek ba dui, tin, char, ma senai na ma senai. Ahai khe gari choliya. Neutral o kunu dino kunu choliya. Baksa khai kaham buya, hamya buya sanani naio. Kaham buya, hamya buya. Tamo sani abo? Bokhorok huijak khikorok nukjak hwnmani kahai. He? Bokhorok huijak khikorok nukjak. Tamo sa abo kok? Asole nai nai khe hwnkhe, chini Kokborok bo, chini Kokborok bo belai kheno important, important kok tongo, je kok rokno chwng kubui kubui no muitu bo narwk thai, ahai da? Baksa baksa tongo, o bono bo kha phnangya, bono bo kha phnangya khe bo neutral khe kok sai tong sinai, aboni bwthai tamo ba? Nwng mai kabo kaiya, kaiya bo tongya, aboni bwthai kun dino ada achai langno. Kheto o alba bo baiya, baiya bo tongya, hwnkhe nini a kheto alda baijak langno ba? Nwng mai cha bo chaya, chaya bo tongya, hwnkhe nini a mai da ok pungno ba nwng? Lekha pora khaikha hwnkhe, lekha pora bo ya, lekha pora khaya bo tongya. Wng sinai diba abo twi khe, abo twi kunu dino wngya. Niropekho hwno Bangla bai khe, niropekho tongwi wngya. Kahamni bagwi kahamno ma sanai, hamyani bagwi hamyano ma sanai. This is natural rule. Obo se wngnani uchit. Aboni bagwino nwng kahamno khaikha hwnwi sanani naiya ang. Nwng hamyano khaikha hwnwi sanani naiya ang. Kok wngkha, nwng soi soi kaham da khaikha, hamya da khaikha, abo nwngno jotoni se sai mano. Bui sai maya. Bujikha de? Bui sai maya. Nwng jephuru hamya khainani thango, aphuru bui da nono yakung bai dagar dagar dagarwi tlangba. Nwng sini yakung bai thanglasa. Jephuru nwng ekta kisu tabuk khokchinani uansugo, aphuru nwng buini brain bai da uansukba, nini brain bai no. Nwng kuno no hamya khainani bagwi mokol bai nasigwi tongkha khe abo nwng nini mokol bai no nasikya diba? Aboni bagwi no kubui kok no ma sanai, norok ano jesphano hindi, nwng je kaham da khai tongkha, hamya da khai tongkha, abo bui je sai manmani sai, nwng se jottoni se sai mano. Hwnkhe abono takhuk song bukhuk song phaidi tabuk, chwng obono ma uansuk lainai. Kam khainani swkang ma uansuknai, khaibai uansukha hwnkhe aboni kuno bwthai manani tei kwrwi kha. Hwnkhe chwng o jagao khoroksa borok sakha CCTV. Nwng live phai kok sana khe comment poriwi sadi, ao sak sakno intelligent. Ta uansuk siplai. Takhukno ang koinai, nini o kok sama bai nwng, o, nwng kahamno bli hwnma bai ang kaham bo wng thangya, nwng hamya hwnma bai ang hamya bo wngwi thangya. Takhuk nwng tumungno chajakya hwnkhe tabukno o jagani kutul thangkha hwnkhe no chanai, nini bagwi hamya o jagao nini bagwi je, tamo hwnai kebo jodi bwkha rwui o kokno khwnai tongkha hwnkhe negative mind wngnai, negative wng mannai. Nwng tabukno o jagani kutul thangkhe no chanai CCTV sabo mo. Ang nini bagwi kok sai tongya. Ang jephuru phano je chukya, je nukya, je khora, kana, kompa, borokni logi se bwchanai. Nwng kahai gyani gwnang, sikhito, dikhito, rang gwnang, ri gwnang, gari gwnang, gura gwnang, bongni bagwi ang o kok saya. Nwng tabukno kutul khe chanai, please. Nwng tabukno kutul khe chanai, nini bagwi ang kunu ani bwkhao jaga kwrwi. Neutral o to tongya, mane nini bwsano kaisa khe bwthardi tei kaisano khe naithok khe tondi. Oboni kunu meaning kwrwi. Oboni kunu meaning kwrwi. Nwng hamya khaimani buji bui sai manya nini obo. Nwng tabukno kutul thangkhe chanai, nini bagwi kunu o jaga ang kok sai tongya takhuk, nini bagwi ang hamyabo sana nangya, kahambo sana naiya. Nwng kahai gyanni guni borok o jagao tongnani nangya. Nwng sana khe sai tongdi, nini gyan, nini sikha, nini dikha, nwng buino pinwi tongdi, anobo pindi. Phiya o jaga negative sawi chwng positive thang tonglaimani jagao obo kunu dino, tamo hwnai, chwng nai tongya, ang TMB News and Entertainment Channel at least obotwi rokno naiya. Nwng chajak khai tongdi o jagao, chajak khai thang mano. Tabukno unsubscribe khe thani nwng nangya. Karon nwng wngkha ani se belai gyanni guni borok, o je ang kok sai tongmani no nwng nangjakya. Nwng nangliya ta, nwng pungwi thangkha. Je pungjakya rok, je tabukbo obotwi nang tongkho, je borok hoda dophani bagwi kubui kubui kheno uansugwi kok sainai, uansugwi tongnai, borok ano logi rwnai. Nwng kahai pungjak koni dino nangya. Haikhe abono takhuk song musong, abono twi ang tei kok sanani muchungya, tabuk phaidi comment nailai sinai. O jagao kwbangma comment phaikha, aboni bisingo nai naidi kebo kunu bwswk joratwi support khaikha, support khaiya, haikhe abo chwng tabuk nainai. Ranjan Debbarma, paithakni je ang nukmani, Ranjan Debbarma, okay. Hwnkhe mo tamo tamo DSL, hambai. Hwnkhe Ronald Debbarma, CCTV ni kok right no tongo. Over supply wngo. Sabo over supply wngwi tongkha, ang saimaliya. Hwnkhe je over supply hwnnai, bo hwnkhe bwswk joratwi hoda dophani samung tang tongkha saimaya, tangnani bagwi nono koinai. Tamoni hwnmale norok kahai gyani guni bororok o swngcharo nango, chubana nango. Mongrai kahai bwswk joratwi kosto o tong, Mongrai kahai hajar Mongrai tongo. Norok nugwi no tongkha, TMB channel nai tongkha hwnkhe norok daily no, daily no rwi tongo, norok nugwi tongo, aro thangwi kisa borokno khakchangmani bagwi koinai. Belai kheno hambai. Tiprasa corruption khlaima pore Tiprasa victim card da thwngni. Corruption, corruption. Bo tamo bo sana naikha saimaliya, Netaji je. Netaji je mo sabo wngkha saimaliya, thik no tongo. Hwnkhe kwbangma tongo, right kok saka. Hwnkhe hamya khaimani buji bui sai manya nini abo lwini kok da. Takhuk, mo takhuk da wngkha, bukhuk da wngkha saimaliya CCTV. Actually nwng o jagao je nwng lwini kok da je hwnwi samani, obo tamo wngkha, obo ang buji maliya. Ang sanani naima khe hai se takhuk, bukhuk. Ang sanani naima khe hai se, nwng o jagao jodi hamyano khai tongkhai, othoba kahamno khai tongkha hwnkhe, nwng je bui sakai simi da nwng hamya othoba kaham wngnani ba? Hwnkhe nwng kaham da khai tongkha, abo nwng sak sak sai mantwi, nwng hamya da sai tongkha, nwng sak sak sai mantwi, obo bui, bui hwnkhe sondeho se khainai. Sondeho kono somoyo nangwi phano mano, nangya phano wng mano. Abo dharona bai se kok sao baksa. Hwnkhe abo bagwino sao, nwng jodi kahamno khai tongkha hwnkhe, bui hamya khaima, hamya hwnwi samo bai da nwng hamya wngwi thangkha ba hwnwi sana naimani se kok. Nwng buda bujikha saimaya, ang tamo sana nai tongkha. Please, je positive mind twi o jaga phai mannai, please borok simi se phaidi. Norok o jaga o tam bagwi lwi rok tisawi kok sai tongkha, obo sai maya. Lwi, tamo lwi, nini simi da lwi tongba, joto nini lwi tongla sa, hwnkhe o somaj ki lwi, lwi, lwi hwnwi kok salainani da kwlaiba. Obo twi ta salaijadi takhuk song bukhuk song, obo twi nangya, obo twi o jora kun din nangya. Chwng o jaga o positive line o chwng tumung no borom gwnang Bikash Debbarma sir kaham khaino tongkha hwnkhe, a kaham no kaham ma hinai, jodi hamya khai tongkha hwnkhe hamya no hamya no ma hinai hinmani kok salai se obo ma phaio. Tamoni hinmale tinini kok bothoma wngkha, kapkha Minister Bikash Debbarma. O kokno salaina thangtani se. Hwnkhe nwng o je sajaknai kok ya o jagao je sawi je comment khai tongkha, obo nwng sak sakno bwswk jora twi siplai oba gyan gwnang hwnwi phunuknai naikha saimaya. Ang ba abotwi kok sawi da nwng ano siplai hwnkha, obo saimaya. Hwnkhe tei bono support khai kok sanai koyek jona bo tongo. Hwnkhe borok bo o je no je support khainai norok khai sabo wngkha, obo ang tei kunu saimaliya, obo lukurokno saimansinai. Obo lukurokno yaphar rwkha, norok tamo sanai naikha, obo lukurokno bujisinai. Takhuk song bukhuk song, am bagwino nijeni choritro, nije tomungno nijeno phunugo. Nwng tabuk o kok samani bisingtwi khaiwi, o comment khaimani bisingtwi khaiwi, nwng bwswk je choritro kaham, nwng bwswk je tomung kaham, abo nwng phunugwino tongkha, abo lukurokno buji paikha nwng sabo. Kintu o jaga CCTV, obo ki kaisa borokni bumung da, obo kaisa tamo? Nwng proof bo khai rimaya je nwng je borok, nwng je borok kaisa kaham, nwng obo bai tamo proof khainai, obo to borok to nwng tamo uansuknai, obo borokno sai mansinai. Hwnkhe tabuk Khumbar Jamatia, Bikash Debbarma kap hwnwi bo kaham khe nukjakna bagwi kap tongkha ta. Abo nini uansukma wngmano, hwnkhe tei kubui phano wngmano, kubuiya phano wngmano. Actually, aboni bagwino ma sao, Luku Mukho Jatra hinya deba, Luku Mukho Jatra. Luku Mukho Jatra mane tamo? Borok rok je borokno kaham hwno, bono kaham wngnai. Kintu onek somoyo dharona bo bul wngwi thango. Haita mokol bai nugwi pura bini life ni samung humungno cher sugwi nuk sugwi je kaham hwnai abo kaham no wngwi thango. Hwnkhe abono takhuk song bukhuk song nini kok bo kubui no wngwi phan mano, wngya phan tong mano abo twi. Hwnkhe Kamini Debbarma, dara dophani bagwi kubui kokno sanani ta kiridi. Are ang to agini sao, belai kheno hambai takhuk, nini kokno ang sali sasoya masi manjuo, dophani kokno sanani, kahamni bagwi sanani kunu somoyo kiriya. Mwsa je mwsa, bo jephur phano, kunu phor phano, bo mwsa wngwino tongnai. Bo mwsa wngwino tongnai, bo kunu dino pun wngwi thangya. Obo se sanani naio. Haikhe rangchakni takhuk song bukhuk song chwng tamo salaiba? Social media o chwng chini khani dukhoni kokno, chini tongthokmani kokno, kebono khakchangma rwmani kokno, kebono bahai khe bo khakchangma maya wng tongkhai, bono rwnani kokno chwng o kok se salainai. Hwnkhe abono social media o nwng jesa kok phano sai mano sengla, waisano tola saka khursa lai kok salai kha hwnkhe next generation le tamo swrwngnai ba bo? Hai da? Chwng jodi kebo next generation no kaham no phwrwngnani uddesho tongkha hwnkhe phaidi chwng kaham comment no khailaino. Kaham comment no khailaino, oro hamya comment khainani kunu dorkar kwrwi. Tamoni hinmale hamya already se songsaro tongo. Nwng jesa phano kaham, kaham, kaham khainani chesta khaidi, hamya already tong tongo. Hwnkhe o swngcharo tabukni o jora hwnkhe ang je nugwi tongma hwnkhe hamya se bangma kahai wngwi tongsio. Hamya se bangwi tongsio. A kaham bai hamyani bisingo songsaro golmal, gul tongo, mal tongo. A malno basiwi chwng next generation no yaphar kwlangnani nangnai, yapharwi kwlangmani bisingtwi khai bongni langma bo kaham kaham wngthu, chwnari tu phaithu je pohorni lamao thangthu borok bo phaidi chwng obo se nailaino takhuk song bukhuk song. Hwnkhe ekdom pura hachalo thangnani nango chwng, aboni bagwino last ni tabuk kaisa tei comment, media naharmani khe rang da marinai. O takhuk, nini o kok belai kheno, belai kheno important, SP Jamatia. Media naharmani khe rang da marinai. Tabuk kok khe obo se borok mwnwi surok kebo phano, kebono phano nobar simi chawi nwngwi banjimani nukya na bwla norok. Hwnkhe tabuk kok khe hai se nini bwswk jora twi nwng media nang tongkha. Hwnkhe nwng media ni chubachu manwi bwswk jora twi kaham wngnai. Tai media jodi phaikha hwnkhe nini bagwi bwswk jora twi nini upokar khai mannai, tai nwng bwswk jora twi chuk chukya aboni upor nirbhor wngo je nwng media no rang da rwnai riya. Hwnkhe ang o kok bo sanai, ang buini kokno saya, ani kok se sanai, ang khoroksa media ni kam khaiwi ang keboni belai kheno chusi chukya wngwi tong thangkhai bono chuk rwna bagwi se kam khaio hwnkhe a jagao ang ani bagwi ani thani je tongmani abo bai phano je ang kebono chubai tongo hwnkhe o jagao je chugwi tongtwtwi ba o TMB channel ni samung khainani o chubanani bagwi se ang koinai je chukya no wngwi tongkha, bo se media ni chubachu nango hwnkhe media le a jagao tamo khai bini rang nanani othoba ekta kisu tubunani uansuknai ba. E obo wngkha ang nono direct indirect bai sai rwkha, nwng ano rwna da kwlai, rwna da kwlaiya, abo sompurno nini uporno kwlaio, tei nwng rwi da man maya, abo bo nwng sai mano je nwng rwi mankha khe rwdi, rwi maya khe ta rwdi. Obo chwngno sanai, obo chwngno sasinai. Hwnkhe tabuk tai kaisa comment phaikha. Buddhaya Debbarma kok kubuino samani ta kiridi dada. Yes, ang to saino tongo. Kok kubuino jesbo phano sai thangnai. Hwnkhe last ni Isaac Koloi. Sound clear khaidi. Sound clear wngya da wng tongkha, takhuk song bukhuk song. Sound to saching ni simi no sakhai chakhumu, belai kheno hambai wngkha, tabuk phano sakha. Tabuk bahai takhuk song bukhuk song do sabai gari sound clear da wngkha. Takhuk Isaac Koloi, nwng sagadi do sound clear da wngkha tabuk. Sound clear da wngkha. Sound clear khaidi dara, dara hambai. Phung kaham. Kwbangma comment phaijak, obono tai kaisa kaisa khe mariwi porinani sombob wngliya. Takhuk song bukhuk song already 53 minute wngwi thangkha. Tini hachalo thangna nangmani bagwi chwng tiyar wngwi tongo. Hwnkhe tabuk kisa call ni chawi chwng ongkhornai. Hwnkhe norok nai tongdi TMB News and Entertainment Channel. Haikhe takhuk song bukhuk song chwng jephuru phano jesa jaga phano thangdi, kisa ya kisa, kisa ya kisa chwng yaphar bonani chaitogo. Hwnkhe norok chubanani muchung tongkha hwnkhe TMB News and Entertainment Channel ni samungno hamjagwi no tongkha hwnkhe norok chubajadi, channel bo cholinai tai luku hamkrai samung bo choliwi thangnai. Takhuk song bukhuk song, am bagwino ang sak baithang to je mansak jora twi, je mansak jora twi jottoni samung kaham wngthu abo to naio no, hwnkhe norok jodi mankha hwnkhe tini bo chubadi, belai hachalo thangnai 8974868093, tei waisa sao 8974868093. Norok o number o phone bo khai mannai, WhatsApp khai mannai, o number o Google Pay bo khai mannai, o number o PhonePe bo khai mannai. Google Pay mane norok chubai mannai rang rok, PhonePe mane norok chubai mannai rang rok. Obo swkno sawi Sanjoy Debbarma, sir nono chajago ang belai barini, okay, belai kheno hambai, sudu nwng ya kwbangmano chajakna nangnai, Ang kaham jodi khai tongkha hwnkhe ano logi ridi, ang hamya jodi khaikha hwnkhe norok ano phwrwngdi. Jodi ang hamyano khai tongkha hwnkhe norok ano phwrwngna nangnai. O ha sakao ani giyanno paithak, ani simano paithak hwnwi ang kunu dino kwrwi. Takhuksong bukhuksong, ang je samani kokno norokbo practical life o milirwi naidi. Aboni pore se ang kok samani no norok muitu narwkdi, ang kok samani no twi follow khaidi. Ang samani obono paithak kunu dino ang sanani muchungya. Norok norokni practical life bai bo milirwi naidi. Takhuksong bukhuksong, aboni bagwino ma salai sinai chwng, thinang, specially chwng Tiprasani kokno ma sasinai, Tiprasani thinangni kokno uansugwi pohor bahai khe phainai, pohorni lamao chwng bahai khe thangnai, obono no naharmung tongna nangnai. Hwnkhe aboni bagwi puila kok yaphang wngkha chwng khoroksa tai khoroksano chwng chubamung ma tonglainai. Khoroksa tai khoroksano khakchangma rwmani ma tonglainai. Khoroksa tai khoroksano giyan je nwng simani, nwng je sikha manmani abo share ma khailainai. Hwnkhe abotwi khaino phaidi, chwng jotono bui already nokha sakao kaui birwi tongwi baikha. Tiprasarok hwnkhe tabuk se ha wakhagwi tonglaikhu. Jaga jaga thangkha hwnkhe lama kwrwi, twi kwrwi, tamo hwnwi sasinai bebak se kwrwi wngwi tongkho. Hwnkhe tei kaisa kok, obo communal kok samani ya, obo practical kok sao, jaga jaga thangkha hwnkhe o je jagani simi Tiprasarokni kami chengsinani aroni simi hwnkhe no belai kheno chaya, belai kheno poribesh ulta pulta, lama hamya wngsinai, current kwrwi wngsinai, twi kwrwi wngsinai, obotwi kahai kaisa obostha. Hwnkhe takhuksong bukhuksong aswk kwbangma norok nai tongkha, tamogwi joto 190ta ba like wngnani kwlai, tumungno tinini koklamno norok kisa phano chajakha hwnkhe please subscribe rok khaidi, tai o je nai tongmani o kokno hamjakha hwnkhe norok like bo khaidi. Phari khai do tabuk like waisa rwlaiano, dorela like. Please like rwlaidi. Tabuk se 481 jona nai tongo. 481 jona o jotoi da 200 300 like nani khlai. Do please like rwlaidi. Please like rwlaidi. Tumung chajakha hwnkhe, chajakya hwnkhe dislike bo ridi. Chajakya hwnkhe dislike bo ridi. Chajakya hwnkhe dislike bo rwi mano, kono wngya. Chwng bo songsodon wngna nangnai bwle na, takhuksong bukhuksong. Tamoni chwng sob somoi no chao wng tongo hai da, call kaisa receive khailai gana. Sabo wngkha? Good morning, sir. Belai kheno hambai takhuk, nwng call khaimani bagwi, tabuk kintu live choli tongkha takhuk. Nini live nai tongo sir, kaham no. Do sagadi khai, do sagadi. Tei khoroksa borok kaisa sir nwng porimani je common je bo kabui se bini wngkonani chayani bagwi bo lai rina nai tongo samani. Obono kisa reply rina muchungo ta ang. Dor, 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 di. Nini conception bo jate dophani borok rokni langmao khumpui wngwi bari motomnani tongkha hwnkhe nwng bo sadi, kok sadi, kubui no sadi. Hwnkhe je kunu borok kapnani, ang to jito borok kapya bwle. Obossoi, obo thik no. Bi chwla borok kapmani juda, bwrwi borok kapmani juda. Yes, obo kubui no. Kisa bwkhao tongo chwla borok ang to kabui maya. Yes. Bini kubui, bini wngmani kwrwi bagwi bo dukhu nangwi ma kabu. Wngwi mano. Hwnkhe sir Bikash ni bagwi onek salaijak bui. Wngkha, o tangphuru khe nukya da borok, o jaga malik rok. Puila suru khai tongphuru ta. Hwnkhe chini borok khai jesa rang gwnang khe tangwi se maliya. Bono musur laio, bono wngkha laio, hwnkhe hajar hajar wansa rok khe tangwi tongo, bono khe nukya. Aboni tei ang kisa sana muchungo sa, hwnkhe chini borok rok kisa tang hwnkhe musuk laio, ahai kok salaio. Hwnkhe bini bagwi je eklai tolaikha ba, ba. Hwnkhe bini to sompoti kwbangma tongo. Bini dai song gwnang, ang bo to mane gusti kwlaio, ang ma sao kisa. Aw, aw. Tabuk dai song pura wngkha gwnang mangsi. O Uttor Maharani joto se jaga mangsi kwlaio. Dai song ni. Tei joto chakri, bai song chakri, dara song chakri, kumui song joto se chakri bong nokni. Tei bo khaimani hwnkhe tamo musuk lai ba. Hwnkhe chini borok khaikhe tei se kaham le chwng. Tangmano bini oro restaurant rogo tangmano. Eya kok de kisa sana muchung ta. Okay. Tini ni ang je kok samani no nwng total, overall uansugwi naikha hwnkhe nwng bahai wngjakha sasidi. Ekdom kaham right. Nwng sir chini, jemon bubagra thansa wngmani twi no nwng bo khorang khorang tisai tongo je borok chukya no help khainani. Hwnkhe tei kaisa sir, o, wngkha chini borok, reply rwmani nukha media no rang bai painani nang, o kok bo kubui no. Na, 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 rang bai painani nang o kok saya. Borok ringkha hwnkhe, ringkha hwnkhe bongni bagwi rang rok da nang hwnwi samani kok se abo. Abo hwnkhe mane chugui tongkha hwnkhe bai rimano tong hwnkhe nini bagwi se media bo help khai tongo hwnkhe abo khai. Abono, abono. Hwnkhe, chwngbo ang to saino rwkha bwle media khaiba nobar nwngwi da banji tongma haya da. Obo da kwrwi wngo. Kwbangma sir Ajit songrok. Borok to mongya ni, borok to pura kosto kosto borok bo. Ekdom kaham khe no sinio. Bini nok rok bo sokjak hwnkhe kubui kok sana thang borok bo. Sokjak kha na? Nok sokjak, bini nok. Nai di, abono media rokni dosa jani phai phuru, bwdigi phai. Case khaijak, kubui no phunuk thang tani, mane kubui no phunuk hwnkhe kisa le uta abo wngkha bui help khainani hwnkhe hamya no se bisi bangmai hwnkhe sir. Abono hwno, ang ba bari bari no sai tong le, o songsaro golmal tongo. Dosa de. Hwnkhe mane kiri wngna nango, kisa le uta kaham khainani bagwi kubui ni bagwi hwnkhe. Yes, obodi kheno norok jora jora logiri tongbai di, takhuk song bukhuk song, jesa jaga phano wngthok corner corner o thangwi sogwinani bagwi TMB News and Entertainment Channel chaitokjak. Nai tongo ang pura nini channel no ang sob somoi naio sir. Okay, hwnkhe, like de rwkha, subscribe de rwkha khaikasa? Subscribe biko tabuk khainai iko tabuk no naijrok tongkha. Aswk kok kaham samani pore nwng tabuk se subscribe khainai? Swkango to khaijak nani live de mo hwnkhe tabuk. Hey, ek ekta channel no koibar subscribe khaina nang ba? Swkango nai bo miya rogo naima to khaijak. Like si khai di hwno. Like khai di, subscribe ekbar si khaina nang le takhuk. Iko mo live hwnkhe mane khaya kota. Okay. Hwnkhe do hambai, tei kebo call khai sanani muchung tongjak khuna. Do. Do, do, wngkha. Hwnkhe phaidi, takhuk song bukhuk song, painani swkang, tei kebo call khai kok sanani hwnkhe sadi tabukno, o live no mwthangnani bwkhago thangsinai, tamoni hinmale bohogo bo, kisa, Madhya Pradesh ni jonogon rok, andolon khailai tongkha, kisa chasidi, kisa nwngsidi hinwi, hwnkhe tabuk tamwi tongkha, 8ta 26. Hwnkhe tei kaisa kok takhuk song bukhuk song obo, phaijaokha. Hello, lamsogo TMB News and Entertainment Channel ni live telecast o. Phung kaham, watwi asiri siri. Ei, watwi phai tongkha. Boroni simi sai tong? Ba, omo Mandai pura. Mandai pura mane pura hwnkhe to Bangla bai kwkham si bwlasa. Amtwi no khamle. Mandai kwkham da. Amtwi no khamo. Okay, do sadi takhuk, come to the point, please. Watwi sek sek ba bisinani se bachaya. Chwng to bisana o kubuli tongnani time no kwrwi tabuk o chongkhonai. Do sadi ako takhuk sagari tam sanani phat phat. Do phungkha omo no tamo swk ek lakh kha omo kisa nasigwi mwnwi ma tongma ta. Na tamgwi nwng nasigwi mwnwi tongnala. Nwng bo kaham kok nini thani tongkha hwnkhe nwng pindi. Ang to bari bari sai tongo. Nini thani giyan tongkhai, sikha tongkhai, nwng abono jodi kebono pini malangya hwnkhe takhuk, nono ang bwkha baino sai tongo, nwng thwi phuru kunu phano thangya, nini logi kunu phano thang manglak. Nwng kam kaham khailangkha hwnkhe, nwng kok kaham salangkha hwnkhe, nwng kebono jodi kisa upokar khai kwlang mankha hwnkhe, abo khai tongwi thangnai, tai bebakno kwmai thangbainai. Ahai da? Da, ekdom correct. Hwnkhe tei kunu kok da tongkho, kwrwi kha hwnkhe tei teibo try khai tongkho na. Kok mo sei. Abo o je building tanglai hwnwi eklai mani kha. Abo khajing salai nai. Tangmani swkang hwnkhe ba, bubagra rok bo nukliya da. Abono twi takhuk ang miyano saka, bongni nukhung kaisa se chapjaklaiya wng tonglaikha, tabuk borok rok sabono, bichar khaisinai tabuk sasidi nwngno. Haiya da? Tabuk chini ADC tongo, MDC tongo, EM tongo, haiya da, MLA tongo, minister tongo, nukliya da borok. Ang khe minister, MLA rok no sama khnaya kho. MDC rok no. Ako tamo khe kok sanani sadi, bongni nukhung kaisa se tabuk mililai malaiya. Hwnkhe media rokno simi se aro thangwi salaima nugo hwnkhe. Akhai hwno joto MDC, MLA rok no tas tang sini ADC area o. Tas tang sidi mane? Building tas tang sidi je khlaijak develop khlai sidi. Janja tongkhe to ja khainai ta, tamsa abo ba joto nini odhikar tongo. Ang kaham khai tongna muchungo, ang borokno chubana muchungo, ang gari paina muchungo, paidi kebo, tobe keboni khoti khaiya ta. Khoti ta khaito, tas tang. Okay do, okay do, takhuk nini kok bujikha, nwng kaham no uansukha, hwnkhe call khaimani bagwi hambai do, tai teibo call khainani bagwi chaitogwi tongkhana, he, borokno bo somoi ma rwnai. Hwnkhe abono takhuk song bukhuk song je call khai tabuk kok sana muchung khai do sadi phat phat, hwnkhe tamo hwnai chwngbo thangnani leo, sana muchung khai sadi. Oro kwbangma comment obo tei lekhaui kul kwrwikha, hwnkhe aboni bagwi takhuk song norok obo live stream paimani yagulo obo automatic upload wngwi thangnai, aphuru bo norok nai mannai, naiwi norok comment khaidi, comment khaimani yagulo norok je mantwi khai share khailaidi, jate kahai, jate khaiwi nini ani bini jotoni no kaham positive je suggestion manmani yagulo Tiprasarokni, at least Tiprasarokni, chwng kubun bongsoni, kubun dophani kokno uansuknani kunu dorkar kwrwi kho tabuk, chwng chini Tiprasani kokno no ma salaigrwnai, tabuk jora 573 jona nai tongo, 319 ta like. Takhuk song bukhuk song tangwi 573 ta nai tongmani jagao bumutwi khe norok bujiya wngkha, norok tei bumni khe chajakya wng, ano sadi, tamni like norok aswk kom ri. Aw, obo thik, baksa baksa nai tong phano like rwna rwngya rok bo wng tongbai khna. Hwnkhe like hwnkhe bo jaga rwnani obo ang kisa sai ma rwsinai. Like hwnkhe o jagao ahai khai tongo je 313 ta norok nugwi tong khna, a jagao no norok touch khai rwkha hwnkhe no like wngwi thango takhuk song bukhuk song. Hai khe tabuk se jora tini swk jora tabuk je kok sai tongmani jora sabo tini kwtal khai live no kisa sadi. Takhuk song bukhuk song sabo kwtal khai tini puila nai. Tini kwtal khai je nainai rokni bagwi koimung norok sob somoi no 8 tani kasa kasi hwnkhe no o channel live bo phaio phungni. Hwnkhe horni hwnkhe 8 ta no abo bo. Horni bo 8 ta o no, salni bo phungni 8 ta o no, kasa kasi o hwnkhe no o live, o channel live bo phainai. Hwnkhe abo kisa misa donai, kisa misa lenai wngwi mano. Aboni bagwi norok ta uanadi, norok jodi nainani muchung tongkha hwnkhe TMB News and Entertainment channel no logi rwnani muchung tongkha hwnkhe, hoda dopha hamkrai wngthung abo naino tongkha hwnkhe, jotoni hamkrai, jotoni langma kaham wngwi thangno norok abono naikha hwnkhe norok TMB News and Entertainment channel bai logio tongdi. Brojesh Debbarma Official, ang kwtal dara Khowai ni simi nai tongo. O, belai kheno hambai, tabuk to subscribe rok khaidi, comment khaidi, oboni kheno thanglaino. Hwnkhe Eris Debbarma Vlog bobo puila tini ang hwnwi saka, tai sabo kwtal tong Ojit Debbarma, sabo kubui sabo tatal kisa sadi. Monai, ang le nono chajak sukha. Belai kheno hambai. Hwnkhe phaidi, tai kebo call khainai kwrwi kha hwnkhe, kono kok sana kwrwi kha hwnkhe, chini o channel tabukni live stream no orono kholop sinai. Jotto, jotto, chwng jotto tini o jaga nai tongnai, tai ulo bo nai tongnai, tai Tiprasa hoda dophani bagwi je samung tang tongnai, je kaham kok sai tongnai, gyani guni borok rok jotto, jotto no kha kaham tei hamjakmung yapharo. Norokni langmao belai kheno pohor manwi chwngsasa wngnani wngthung, norokni bumungrok o ha sakao komorya wngwi tongnani wngthung, thwi thangmani yagulo phano obo twi kahai surimung narwgwino takhukjwk bukhukjwk okra chakra ang tinini o koklamno orono mwthaksinai. Norok jotono hambai, norok jotono hambai. Tai obdi khaino daily phungni tai sarikni 8ta o khai live bo norok logi rwnani bagwi koinai. Norokni kaham hamya ang je saka obono final kun dino kok ya, norok bo kaham hamya sadi, obdi khaino phaini bwskang aguk laiano. Jotono no hambai.